Ka lheueh ulôn tuan marit keu bansa-bansa donya. Jinoe ulôn tuan keumeung marit sikrek dua keu bansa ulôn Aceh Mulia. Ka ulôn tuan gisa dari Amerika. Ulôn tuan jak seutôt tapak indatu, mangat tapeugisa keuhormatan dan keumuliaan bansa geutanyoe. Uroe nyoe, masa nyang ka u likot dan masa ukeue bansa geutanyoe, deungon bandum harapan dan cita-cita nyang teukandong di dalam nyan, na kheueh meusaboh dalam tuboh geutanyoe keuturonan Aceh nyang udeb uroe nyoe. Uroe nyoe geutanyoe kheueh droeneuh dan ulôn tuan nyang jeuet keu hareuta keukayaan bansa geutanyoe, bansa Aceh. Sabab nyan, maka bék sagai tapeugét droe teuh keu hutang, keu beuban nibak bansa nyoe. Geutanyoe ka lheueh tateurimong darah dalam tuboh nyoe, nanggroe nyang kaya raya nyoe, langét nyoe, buleuen nyoe, bintang nyang meutabu di langét nyoe, agama nyoe, adat nyoe, basa nyoe, cara udeb nyoe, bandum nibak indatu geutanyoe turon teumurôn. Lagée ka tateurimong nyoe bandum nibak indatu geutanyoe dalam keuadaan nyang sampoereuna, maka wajéb tapeutreun pusaka nyoe bandum keu aneuëk cucoe ukeue dalam keuadaan nyang sampoereuna cit, meunyoe han ék leubeh jroh. Tujuan udeb geutanyoe meuseuti kon tajak peuseulamat droe teuh, teutapi tapeujeuet droe teuh keu tutue nyang jeuet peuleupah deungon seulamat bandum pusaka bansa nyan nibak indatu keu aneuëk cucoe geuh, nibak keuturonan nyang ka u likot keu keuturonan ukeue, nibak baroe keu singoh. Bék tapeugét droe teuh keu generasi nyang putôh taloe, keu ranté nyang putôh gleueng, hana lé meuho punca. Tujuan udeb geutanyoe na kheueh mangat tapeuseulamat masa nyang ka u likot dan tapeubeuna masa ukeue. Tapeuseulamat keuneubah indatu keu aneuëk cucoe sibagoe saboh bansa. Uroe nyoe, leubeh 100 boh bansa ban saboh donya nyang leubeh ubit nibak geutanyoe, nyang hana meuseujarah lagée geutanyoe, na nyang hantom meurdehka jameun kot, bandum ka meurdehka jinoe dan ka jeuet keu anggota Syarikat Bansa-Bansa nyang gob horeumat. Geutanyoe Aceh nyang sabe meurdehka mulai donya nyoe neupeujeuet ulée Tuhan, ka jeuet keu lamiet nibak lamiet Beulanda. Nanggroe Aceh nyoe hantom geujok lé indatu geutanyoe keu Beulanda, peue lom keu sipa-i Jawa.